Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi bersama channel saya Abang Muslim Algoji. Channel satu-satunya yang terunik, tergokil, terkece, dan terkeren. Sombong amat. Asal jangan terlalu, karena terlalu itu milik Bang Haji Roma Irama. Oke teman-teman, malam ini saya akan buat konten teman saya bermalam di pos saya sedang piket, namanya Bang Mengke. Jadi ceritanya Bang Mengke ini lagi tidur, dia ngorok teman-teman. Mau tahu seperti apa ngoroknya? Yuk saksikan di Abang Muslim Algoji. Nah ini dia guys, ngoroknya seperti babi lembu ya. Ngoroknya semakin gede ya guys. Perutnya guys. Tidurnya enak banget, kayak gak punya dosa.